Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel lunglawm in kan in don hna. October ni 12 zinglei thawngchimnak kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Tidim Rihlam cung i a ummi lentang chakkeih ah phaisa hal ti lo dingin CNA, CNF, ZFU, PDF Zoland upa hna hnatlaknak an ngei. Ralhrang nih tuah dingmi 2023 thimnak cu kan hrawh hrimhrim a herh tiah NUG caan President nih a chim. Puinphiu khua pawng i a ummi Sampiah khuami minung pahra renglo hna cu sac ralhrang pawl nih an tlaih hna tiah tualchung mi nih an chim. Ṭansi peng kahdohnak fak ngai in a chuak i ralhrang lei in minung 20 renglo an thi, hliam a tuarmi an tam. Bamauh kahdohnak ah a tuar fak ngaimi ralhrang hna cu rallam an sial ṭhan caah KIA le PDF ṭangṭi phu hna he kahdohnak a chuak ṭhan timi hna a si lai. Thawngchimnak kan lut hna lai. Tidim Rihlam cung i a ummi lentang chakei ah phaisa hal ti lo dingin CNA, CNF, ZFU, PDF Zoland upa hna hnatlaknak an ngei. Chin ramkulh Rih Tidim kar motor lampi cungah khual a tlawngmi mipi hna harnak an tonnak kong cu CNA, CNF lei in upa minung paruk le ZFU, PDF Zoland lei in upa paruk hna i tong in a ruang an kawl tikah dothlennak tuah chungah mipi harnak a um nakhnga lo le Lentang check i phaisa kholh tawnmi cu rian ngeitu lei nih thawngthar thanh ṭhannak a um hlan tiang kholh si ti hlah seh tiin kaphnih hnatlaknak an ngei tiah ZF phu hna nih cun October ni 11 ah cathanh an chuah hi a si. Ralhrang nih tuah dingmi 2023 thimnak cu kan hrawh hrimhrim a har tiah NUG caan karlak president nih a chim. Ralhrang rual hna nih tuah an timhmi 2023 thimnak cu kan hrawh hrimhrim a har. Kan doh lai ti sawhsawh lawng a ngah lo i cu nakin fak deuh in thil kan tuah a hau. Ralhrang rual hna nih ramkhel kong lei in chuahnak lam an ngeih nakhnga lo hi thil kan tuah hrimhrim a har tiah NUG caan karlak President Duwala Sila nih a voi 70 le voi khatnak NUG cozah phu hna meeting hna ah a chim hi a si. Ralhrang hna nih cun an uknak a hmun khawhnak caah mipi le ral thleidang loin an thah nawn cu zapi theih a si. Caan rau lo ah Kawlram i khuapi chung hna zong hi ralram ah a cang khomi a si caah timhlamhnak zong biatak tein ngeihcia a herh. Sac nih hin a kuttang party a simi USDP party chung zong in hruaitu a thlen nawn hna i anmah duhning tein thimnak an kalpi khawh nakhnga an i tim ve. Cu a si caah ramkhel lei in chuahnak lam a hmuh khawh lo nakhnga 2023 ah tuah an timhmi thimnak hi kan cohlang lo ti sawhsawh si loin an tuah khawh lonak ding tiang in khua kan ruah a herh tiah President Duwala Sila nih cun a chim. Ralhrang rual hna cu an thazaang dal lei an panh cang i kanmah lei nih dothlennak ah thazaang fakpi in kan chuah chinchin a herh ve tiah a chim chih. Hramhram in uknak lak ruangah a phi chuak cu a chiakha ngai i ramkip zong in Myanmar mipi hna caah bawmhnak tampi a phan ko nain sac ralhrang rual nih an kham lengmang caah mipi sinah duhning in a phan kho lo. Hi kong hi NUG cozah phu lei nih biatak in tuaktan a herh ve. Kan dothlennak hi a rauh hlan ah kum hnih a tling cang lai. Dothlennak caan a rauh deuh a si cun mipi hna zong harnak an tong chinchin lai. An ba ve cang lai i ruahlopi in an ruahnak zong aa thleng khomi a si caah lungsau te le kaupi in khua ruah cio a herh tiah NUG caan karlak President Duwala Sila nih cun forhfialnak le ralrin peknak a chim hi a si. Bamauh kahdohnak ah a tuar fak ngaimi ralhrang hna cu rallam an sial ṭhan caah KIA le PDF ṭangṭi phu hna he kahdohnak a chuak ṭhan. Sagaing ramṭhen Bamauh khua i October nili lio kahdohnak ah ralhrang hna an tuar a fah caah vanlawng tiang hmang in nihnih chung kahdohnak an tuah hnu ah a tangmi ralhrang rual hna cu hnu ah an kir. nain October ni 11 ah a thar in rallam an sial ṭhan caah KIA le PDF ṭangṭi phu hna he kahdohnak a chuak ṭhan tiah Bamau Revolution BR phu hna nih October ni 11 ah cathanh an chuah hi a si. October nili lio kahdohnak ah ralhrang lei a thimi an tam lai tiah zumh a si i an hriamnam tam ngai zong rak lakpiak a si. Raltuknak vanlawng in nihnih chung bomb an thlak hnu October niruk in hnu ah a kir ṭhanmi ralhrang hna cu October ni 11 chung hrawng in Namo khua lei ah rallam sial in an rat ṭhan caah KIA le PDF ṭangṭi phu hna nih an kah ṭhan hna i kaphnih kar kahdohnak a fak ṭhan tiah theih a si. Kahdohnak a chuahnak pawngah vawlei ah phummi bomb a tampi i cuka lei ah mehhang kawl dingin a kalmi chungkhar pakhat hna cu bomb an i lamh sual caah nu pahnih nunnak a liam i a dang zong hliam an tuar. Ralhrang hna meithal duh paoh kah ruangah mipi pakhat zong kuan nih a khen tiah theih a si. Cu a si caah raltuknak a fahnak hmunram i ramtang hna ah mehhang kawl in chuah rih lo dingin Bamau Revolution phu hna nih cun ralrin peknak zong an cathanh chungah an telh chih. Ṭansi peng ah kahdohnak fak ngai in a chuak i ralhrang lei in minung pakul renglo an thi, aa hliammi an tam. Sagaing ramṭhen Ṭansi peng Shwetah khuapawng ah rallam a sialmi ralhrang pawl le Ṭansi PDF karlak ah October ni 11 zinglei suimilam pakua hrawng ah kahdohnak fak ngai in a chuak i ralhrang lei in minung pakul renglo an thi i pakul hrawng hna cu hliam an pu tiah Ṭansi PDF sin in theih a si. Ralkap thazaang minung zakhat hrawng he a ummi sac ralkap pawl le Pyusawṭhi pu pawl hna cu Bultih seih hruaimi Ṭanhsi PDF Shwebu District Battalion paruk, Battalion pasarih le tualchung mipi vengtu ralkap pawl i bawm in hriamnam ngan, hriamnam hme le sniper hna in kan kah hna tiah hmaisuan ralkap pakhat nih Yangkung Khatim media ah a chim. A hramthawkka kahdohnak a chuah ahhin ralhrang pawl ruak ruak paruk an hnuh hna kan hmuh. Mah ralhrang pawl hna cu hmailei ah an rak fonh i bomb an i lamh pinah hriamnam ngan le hriamnam hme in kan kah hna caah minung pali renglo an thi chap i minung pakul renglo hliam an pu. Sniper nih a khen ruangah minung pakhat a thi tiah hmaisuang ralkap pakhat nih cun a chim. Mah hnu ah hmailei a fongmi ralkap pawl hna cu Shwebu Battalion 25 hna nih bomb an puah hnawh ṭhan hna i minung pahra an thi chap tiah theih a si. Kahdohnak a dih hnu ah PDF ṭangṭi phu fonh pawl hna cu him tein hnu an kir kho i ralhrang lei tu cu a thi le Hliam a pumi he Ṭanhsi khua lei ah an kir hna cu kan hmuh hna tiah tualchung mi nih cun an chim. Pumphio khua pawng i a ummi Sampiah khuami minung pahra renglo hna cu sac ralhrang pawl nih an tlaih hna tiah tualchung mi nih an chim. Sagaing ramṭhen Pumphio peng Sampiah khua in tualchung mi minung pahra renglo hna cu sac ralhrang pawl nih October ni hra zanlei sang le October ni 11 zinglei ah an tlaih hna tiah tualchung mi nih cun an chim. Sac ralhrang pawl hna cu ralkap thazaang tam taktak he October ni 11 zinglei suimilam pahnih hrawng ah khua chung ah hin rak lut in tualchung mi minung pariat hna cu an tlaih hna tiah kan theih tiin tualchung mi pakhat nih Pupar Spring ah a chim. Min cazin tlamtling te he an rak tlaih hna hi a si. An phone chung a biapi bik an check hna. Sac pawl hna cu an hmai an i hup dih tiah tualchung mi pakhat nih a chim. A dang Punphiu khuami pakhat nih zan ah minung pakua an rak tlaih hna. Atu an tlaihmi hna hi an zapi in cun minung 12 hrawng an si cang. An tlaihmi hna i khua in thlanglei ah a ummi an si tiah a chim. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, chungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai. ṭhan lai.